ဒီလဘဒံဗရမန္တသမာဓိယံတတ္တဒီလဘဒံဗရမန္တသညောဇနံဥပ္ပဇ္ဇတိနောအနာကကာလမှာနော်မိမိတို့မျှော်လင့်တောင့်တနေတဲ့အရာဝတ္ထုတခုဒီလိုဒီလဘဒံဗရမန္တခေါ်တဲ့နွားလိုခွေးလိုကျင့်ကြရနိုင်တယ်လို့မျှော်လင့်တောင့်တပြီး သီလပဒလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့နွားအကျင့်ခွေးကျင့်တွေကိုစောင့်ကြည့်ပြီးကျင့်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တန်တမ်းမှာသီလပဒဗရမတ္တတန်ရုံးစင်တရားတခုပေါ်လာတယ်။နွားလိုခွေးလိုကျင့်ရင်လိုချင်တဲ့အကျိုးတွေရလိမ့်မယ်ဆိုတဲ့မျှော်လင့်ချက်ပဲ။ဥတီထရကတော့နွားလိုကျင့်မယ်ခွေးလိုကျင့်မယ်ဆိုရင်ကိလေသာတွေစင်ကြယ်သွားမယ်တန္တရာဝဇ္ဇေဒုက္ခအကုန်ခံသွားမယ်လို့ဒီလိုမျှော်လင့်ထားတယ်နော်။
Hovada ida rubaramana inina lave yondi uduyada ida dayozana obesity. Ida rubaramana to yuba yom yogo inyingama devada bogodo di. Na lave yomaya hija bago muga hovada ogonizwa. Idi ido uduyado nyuzu de bogodana net. Ida dinyozana ida dayozendia di obesity people we love it. Hilo yuba yom yom ngama daba Aja aja da bogori maya jayin Dik gome lo sikhe ga nyuzu re No? Ari lo nyuzu ne de bogoye Danda ma eita danyo zente ya Pola re Dule du bonga ne du sinika kli Wohin tau ni ra po No? Kwa ni ari sinika kli Tanji vido Jilo maya pini de sure Sikha ve Ari sikha di bago ya o bobe me Belibongo ya on diet, don't put behind the Ari Duma, she needed to let the bongan jump to Yashi have a good person. Not the good she did. Maybe got a gonzali Senegal clicked the cook by a piece of water. Maybe net dandu ye do Senegal the cook, the child do the bouncing mago, see him up. Malo, oh, passing. Sinagina, no? တော်တော်ခက်တယ်နော်တရဝရရဲ့စိတ်ထားအဲ့ဒီစိတ်ထားလေးတွေကဘယ်ကကုသလာတယ်လို့တခါကြီးတွေသဘောပေါက်တယ်ဘယ်လိုသဘောပေါက်ကြလဲတရဝရရဲ့အမြဲတမ်းနေထိုင်ရဩအိမ်ကြီးကအပဲလေးပုံဖြစ်တယ်စတာတော့အပါယတကဂိဟတတိသာဆိုပြီးတော့ဟိုဓမ္မပရအထကရမြတ်မှာဖွင့်ထားပါတယ်နော် တော်ဝါဒီအမြဲတမ်းစံပြောရနေအင်းကအပဲလေးဘုံဖြစ်တယ်လူရနတ်ထံဆိုတဲ့ဒုက္ခတိဘုံဘဝဆိုတာကတော့တခါတည်းအလေလာတဲ့သဘောလောက်သာရှိတယ်မိမိတို့အမြဲတမ်းနေထိုင်ရာဖြစ်တဲ့အပဲလေးဘုံမှာရရှိခဲ့တဲ့မျိုးစိတ်လေးတွေပဲတိရိစ္ဆာန်လောကလှမ်းကြည့်ပါလားနယသာလောကတူဥရသွားတာကတူဥကကျေနပ်သလားမကျေနပ်ဘူးအဲ့ဒီစိတ်ထားကအဲ့ဒီအပဲလေးဘုံတိရိစ္ဆာန်ဘဝကပါလာတဲ့ စိတ်ထားလေးတွေပဲအဲဒီတော့အဲ့ဒီလိုအပဲလေးပုံမှာရင်းလီငဲ့မှုများနေတော့ဒီစိတ်ဓာတ်ဓာတ်ငွေတွေကသရဝရီရဲ့တန်တမ်းမှာအစဉ်လိုက်ပြီးကိန်းဝတ်ပြီးပါနေတယ်ကောင်းတဲ့ဓာတ်ငွေကလေးတွေကနှိမ့်ွက်ထားတဲ့အတွက်အနည်းငယ်တော့နည်းနည်းလေးငြိမ်ဝတ်နေတယ်ဒါပေမဲ့အကြောင်းတိုက်ဆိုင်လာပြီးဆိုရင်ဘွားကနေပေါ်ပေါ်လာတတ်တယ်နော်ဒါကြောင့် ငါမတပတိယူပါယုံကိုအချက်အချက်သောပုဂ္ဂိုလ်တွေမရကြရင်သိကောင်းမှာပဲလို့ဒီစိတ်ထားရှိခဲ့ရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တန်တန်နဲ့အိတ်တာတန်ရောစဉ်တခုပေါ်လာတယ်ဒါအယုန်ဤတော်မနတိဂါရတိပဲနော်အဒနလန္တရူပါရမဏအိညတမစ္စရိယတောမစ္စရိယတန်ရောစဉ်တင်ရောဇနံဥပ္ပေသတိအဒနလန္တရူပါရမဏမိမိယရှိနေတဲ့ယူပါယုံကို ညတအခြားတဘာသောသူအမစ္စရိယတော်ဝန်တိုနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တန်တန်၌မစ္စရိယတင်ညောဇနမစ္စရိယတယောဇင်တရားတိဥပ္ပေသတိဖြစ်ပေါ်၍လာ၏မိမိကိုယ်ပိုင်ယူပါယုံတစ်ခုရှိတယ်ထိုယူပါယုံကိုသူတဘာတို့နဲ့ဆက်ဆံမှာစိတ်ထဲမှာသိပ်ပြီးတော့ဝန်တိုတယ်တန်တိလည်းမခံနိုင်သမီးထိလည်းမခံနိုင်အဖိုးကြီးထိလည်းမခံနိုင်အဖွားကြီးထိလည်းမခံနိုင်ဒီကကြီးတွေဒီမိုင်းတွေခံနိုင်ရလား အဲ့ဒီစိတ်ထားပဲနော်အထိမခံနိုင်တဲ့သဘော
ဆိုတော့ဒီမစ္စရိယကတော့ကတုတ်ကင်စုကအရဒါဆိုပြီးတော့အထက်ကရမြောက်ကဖွင့်ထားပါတယ်ခါစတဲ့အရတာပဲဆိုလိုရင်းလေးကတော့တချို့ကသိနှမျိုးထားတော့မဟုတ်ဘူးဒီလိုလာပြီးစောကားတာကိုစိတ်ထဲမှာခံမြင်နေတယ်ငါကနှမျိုးလို့ပြောတာမဟုတ်ပါဘူးကွာဒီလိုလာစောကားတာကိုငါစိတ်ထဲကမခံရင်အဲ့ခံမြင်တဲ့သဘောသူကဒေါသနဲ့အရှင်တွဲနေတယ်နှမျိုးတွန့်တွန့်နေတဲ့သဘောလေးကတော့လောဘရဲ့စွန့်အင်တတ္တိလေးပဲ
Wadena, Oiza, Dinozana, Obesity. A Gunaga Yogate, Nyozin, Gova, no, Kamaraga, Nyozin, and Isabiro. Go misery at Nyozin, Eti, Nyozin, Gomio Lomar, Mohadaga, a Golum Jandu Shindrabi, Banire, Moha Kore, Adi Mahmu, Mabai, Nidayozin, Beluma Chikwe, Machio, no. Eraga, you buy yongo, Io, you beat up, Nyozin, Seba Chibotro. Eri Nyozin, Seba Chitago, the Bobo, or Shudai, Agudo, dear Alo. ကုန်သွားပါတယ်နော်အကုသိုလ်စိတ်စိတ်တိတ်ကုန်သွားတယ်ဒီထဲမှာဒီတော့ချုံပြီးပြောကြစို့ခုနကယူပါယုံလိုက်မှာမကောင်းအုပ်စုတွေကိုသိစီတော့မယ်ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကစက္ခုအကြည်တတ်နဲ့ဘွေမနောအကြည်တတ်နှစ်ခုကိုနံပါတ်1ဘုဒ္ဓသိစီရတယ်နံပါတ်2ယောဂလတခုသို့မဟုတ်ယောဂလအများစုရဲ့ယူပါယုံအယောင်ကိုလှမ်းပြီးအာယုံယူရတယ်ယူလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာထို့ယူပါယုံအယောင်လေးကိုနှိမ့်စားလို့ဆုံးဖြတ်
ခံယူချက်မှန်နေတဲ့လောဘဒိဋ္ဌိဥဇုံနေတဲ့အကုသိုလ်ဇောစိတ်အစင်နေပါနေတဲ့ဝိရိစိတ်တွေဖြစ်လာလိမ့်မယ်ပိဇာတရဝဇန်ဇဂဝိညာဉ်သမရိဇန်တဏိရဏဩဒ္ဓဇောခုနှစ်ကျင့်တရားယုံနှစ်ကျင့်ဆိုပြီးဒီပုံစံနဲ့ဖြစ်မယ်မနောလဘဝင်လေးတွေချပြီးတော့မနောရဝဇန်ဇောခုနှစ်ကျင့်တရားယုံနှစ်ကျင့်ဆိုပြီးဒီပုံစံနဲ့လည်းမြတ်တော်အဖြစ်ဖြစ်တတ်တယ်နော်အလားတူပဲဒီယူပါယုံကိုပ
need at the Voga, Oiza. Nazal, Dukalu, can you jet, Yongi jet, man need at the Voga, Diti, no? Loban at Diti, Uso need it. Not a good Adalo, some chat, chat, no? Do you buy your young lego, Ada, a young man? Ada, Adavelo, some chat, chat, no? Adalo, Adi man need at the Voga, Oiza. Adalo, can you get money at the Voga, Diti? You buy your young lego, but do valo, some chat, chat. Do valo at the money at the Voga, a waza. Do valo, can you get money at the Voga, Diti? Eddie, Loba, Diti, Uso need the Agudo, Zobar, what is it in the Eddie? I only know, Manadi got a trick here, eh? To get Shulo yet, no? Loba Diti also beat a Loba man at Shujin as Lucia, eh? Gonna go jogger at that. Tabe dawa manna gosi inyo eda aramana wibhawe dontamato adhidi minyato mana danyo zana obhizadi mana dinyo zana obhizadi ngama daba di yugla khalidiya yubayo ayongo ngamulo shuyara hukoni be shulu yahmale hukomari belilu shuyamale sadhifi atinji gaya papile mana danyo zin bolare loba mana osu ta shura todo Mana di Grazi city, the Chipade, the Kandian Mana Mababen and Loba di Pitale, she. Mana and Sindra Bipit Lovale, she. Loba Mana also Madeti Mababu, Deti got a Jugjadore, no? Do Malay Legit Shunane, no? Lomana da Ubaka, Dadin Hariga, Adin Hariga, Legit Lun Shunane, okay, not a cook. Loba Diti Loma Mana Naya Bonglet, Lobu Muse Shiba, Gondovi. Dada also Jada, Dada ye. Eidaya Mesriya Gogosaya Sovido Gonzoni Le Ushini. Dirodi Yoyo Doda also go Shurome, so you know Mimi Manet Chai de Yubayon Taku Doda Chini Jack Yubayon Ayon Takuko San Ayon Yuar. Dido Saku Ajina Wimano Ajida go Pamido Doda Chini Jack Yubayon Ayon Lego San Ayon Yujila. To Yubayon Ayonga Disako Ajina Wimano Ajida Manaku Bendu Labi Yakade Aka. Eddie, you buy your young go, I young you be the daughter, says the lady, Polam, Majede, a young the cook, Inima, may soon need a young little cook, Sujavas, no, damn you, no. These may soon like the Edward, Satan, and Nelly comes in forever. Oh, dear yoga, a young man you knew, do you, the deep bosom, a young the young young, may soon need it, bosom you, no,
ဒီလောဘဒိဋ္ဌိလောဘမာနတွေကတချို့တချို့ယောဂီများမှာသဘောသိမပေါက်တော့ဖြစ်တတ်တယ်သဘောမပေါက်ဖြစ်ခဲ့ပြီဆိုရင်တော့ပညာနယ်ကနေစပြီးအရင်သင်ပေးလိုက်တယ်ပညာနယ်ကသင်ပေးတော့ပညာတွေကဓမ္မယုံစင်းနေမှာဝင်နေတဲ့အတွက်သူကဓမ္မယုံလဲဝိသိဖြစ်တော့မနောဒရဝိသိအနေနဲ့စိတ်တဲ့ခဏလဲနေတယ်မနောဒရဝဇန်ဇောခုနှစ်ကြိမ်ဒီတိုင်းနှစ်ကြိမ်လောက်ပဲအဲမနောဒရဝဇန်ဇောခုနှစ်ကြိမ်လ
ဒါရောမကြနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မနောဒရာဥစ္စာဇောခွနဲ့ချင်းအနေနဲ့ပဲရေပုံရအဖြစ်ဖြစ်နေတော့ရေပုံရလို့ပြောတာကဒီပညာကြီးရဲ့အယောင်ကိုလှမ်းပြီးတခါတလေအယောင်ယူမိရင်တော့ဗြဟ္မာနဲ့ပဲကုကုသွားတတ်တယ်နော်အဲဒီတော့ဒီပညာတွေကိုအယောင်ယူပြီးတော့လေဒီအကုသိုလ်ဇောစိတ်စရိတ်တွေကိုရှုလို့ရတယ်ဥပမာရွှေငွေဆိုကြစို့နော်ဒီတော့ဒီ ชวยเรงงวยริฮาโลกะมาอัญญาจีชื่อไปแม่ลูกไอ้ชวยเรงงวยริอัปปอมมามีมีตั่วตําหมู่ก็ผิดฉินเลยผิดมั้ยไม่ผิดတော့แหละใช่มั้ยだใบเนี่ยติดตาเนี่ยมาจิจิปองทุบถ่าได้ชวยงวยใหญ่เนาะเบเนนี่มั้ยล่ะลบะผิดมั้ยล่ะไม่ผิดปูล่ะผิดมั้ยอ๋อไอ้ ဒီတော့တောက်တက်တာတဲ့တောက်ကပ်ပြီးထားခဲ့တဲ့ဒီပစ္စည်းကရှိမှရှိပါတော့မလားလို့စိတ်ထက်တန်တရားရှိနေခဲ့ရင်တော့ဒီကဘဝင်မနောအကြည်တက်ကိုသိသိပြီးတော့ဒီပစ္စည်းလေးလှမ်းအာယုံယူကြည့်တာပေါ့နော်အဲ့ဒီသိမ့်ထားတဲ့ဒီပစ္စည်းကဒီဘဝင်မနောအကြည်မှာလာပြီးထင်တာပဲထင်လိုက်တဲ့အချိန်ကမှဒီပစ္စည်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့လောဘဒိဋ္ဌိဥဆောင်နေတဲ့မနောဓာတ်ကိုအစိုးရဖြစ်အစဉ်လေးတွေဖြစ်
ဘာရီလဲဆိုတာလေးသဘောပေါ်အောင်ဒီပညာနယ်ကတမျိုးလောက်တော့ပြောမယ်နော်အတိစိတ်ကခုနကရွှေပဲဆိုကြဆိုနော်အတိစိတ်ကရွှေအာယုံကိုရယူခြင်းသဘောဟာတာကရွှေအာယုံနဲ့အတိစိတ်ကိုဆက်ဆက်ပေးခြင်းသဘောသို့မဟုတ်ရွှေအာယုံကိုတွေ့ထီတော့အချင်းအဖြစ်ဖြစ်ခြင်းသဘော ဝေဒနာကရွှေအာယုံကြီးအရသာကိုခံစားခြင်းသဘော Mimi Nichai Nibi Swinna Dukha Udin Habo, no? Lenyaga Shui Lu Mamani Jien, Dabo, Shui Lu Mada Jien, Dabo. Sirinaga Shui Ayong Bodo Shimbe Sisriti Dambyo Gyadi Go Yao, Lungso Bi Jien, Dabo. Iga Gadaga Shui Ayong Dukuri Bodo Sijayao Ni Jien, Dabo. Ziwidaga Shimbe Sisriti Dambyo Gyadi Go Songshao Bi Ni Jien, သဘောမနတိကာရကရွှေအာယုံဘက်သို့ရှင်ဘက်စိတ်စရိတ်တံပြုတ်တရားတွေကိုရောက်အောင်ဥလှဲ့တွန်းဖို့ပေးနေခြင်းသဘောအာယုံကိုရွှေအာယုံကိုနှလုံးသွင်းခြင်းသဘောဝိတ္တရွှေအာယုံဘက်သို့ရှင်ဘက်စိတ်စရိတ်တံပြုတ်တရားတွေကိုရှေ့ရှုတင်ပေးခြင်းသဘောဝိဇာရရွှေအာယုံကိုထက်ခံထက်ကသုံးသပ်ဆင်းခြင်းခြင်းသဘောအတိမောကရွှေလွတ်ဆုံးဖြတ်ချက်ချခြင်းသဘော ဝရိယရွှေအာယုံ၌လောဘဒိဋ္ဌိစတဲ့အကုသိုလ်တရားတွေဖြစ်အောင်ကြိုးစားအထောက်နေခြင်းသဘောပိဋိရွှေအာယုံကိုနှစ်သက်ခြင်းသဘောသံတရွှေအာယုံအပေါ်၌လိုလားတောင့်တနေခြင်းသဘောဒါကနှစ်ဖက်ရစရိတ်သုံးလုံးနဲ့အတိစိတ်တလုံးပေါင်းလိုက်တော့စိတ်စရိတ်၄လုံးဖြစ်သွားပြီအကုသလအကုသလသာဒရဏစရိတ်က၄လုံးမောဟရွှေလွတ်အတိမှားခြင်းသဘော ဟိရိကရွှေအာယုံဘောနဲ့အကုသိုလ်တရားတွေဖြစ်မှုကိုမရှင်းခြင်းသဘောအနုတ္တဘရွှေအာယုံဘောနဲ့လောဘဒိဋ္ဌိစတဲ့အကုသိုလ်တရားတွေဖြစ်နေတာကိုမကြောက်ခြင်းသဘောဩဒိစ္စရွှေအာယုံနဲ့စိတ်မငြိမ်မသက်ပြန့်လွင့်နေခြင်းသဘောလောဘဒီရွှေအာယုံကိုငှားဟလို့သိမ့်ပိုက်ထားတဲ့ပစ္စည်းဖြစ်နေတော့ငှားဟလို့ဆွဲယူခြင်းသဘောငှားဟလို့မသိမ့်ပိုက်ရသေးရင်တော့ ရွှေအယုံဘုံနဲ့တွဲတန်တက်မဲ့အနေချင်းသဘောတဲ့နော်နောက်တစ်ခုဒိဋ္ဌိရွှေလွတ်ခံယူချက်ယုံကြည်ချက်မှားနေခြင်းသဘောနောက်ဘက်ကဗိဓာကိုရှုနေတဲ့ယောဂီများကဖမ်းပြီးဒယ်လီဗာဆိုက်လိုက်ရင်ကလအမှုံလေးတွေအလုံးဖြစ်သွားတယ်နော်
to a mongle de go to go da kwe la yin patawi abo di zo wa yo a sin ana aya da oza so bi tabo dia shit ku be shi a di tabo dia le di di ma phit kin ga le ma shi chin phit bi do le ma shi chin ma shi chin na khu ye a le kaung ma da le ya yi a khait da a phin phit ni de tabo wa le di a di yau tabo le di ye a paung a su a tong khe le mya da phit de di shwe so da no Eri Paramatha Tissa Nebe Gun Sai Ho Mien Lai Li Sa Lu Chien Di Shwe Su Ra Si De La Ma Si Ro Yodobo Tete Ta Chau Di Yodobo Tete Lu Di Le Ma Ne Nisa Diya Dukha Diya Nata Diya Asu Pongbe Lu Di Le Ma Ni Re Shwe Lu Di Lai To Di Ga Ma Bi Shwe Lu Yongji Lai To To Khan Yu Jia Yongji Jia Ga Ma Ni Re Loba Titi Osu No Aito Zokho Ne Jain Loma Di Loba Titi Osu Re Thay Di Lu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  Sura Ga Bidi Shubha Mya Lara Bidi Phishin Le Phima Ma Phito Le Shima Nanda Kuka Laden Khari Ka Aden Khari Ka Dabho Liri Di Ka Ma Dabho Ma Boyen Di Binyan Neve Ka Ni Shlebi Shura Ka Yogi Ma Dro Li Dabho Pauk Dat Taito Naga Mimi Gogo Mimi Sika Dakar Li Taito Yuvara Le Shima Turubha Ka Taito Ma Diloba Diti Phita Le Shima Aito Arilu Bidi Phita Ma Phita Loba Diti တိုင်တုံးမှုရှိတာမရှိတာလေးတွေနဲ့ပတ်တယ်လို့ရှုကျင်တော့အာယုန်လေးတွေနည်းနည်းပြောင်းပြရတယ်ဥပမာဆိုကြပါစို့အိုးအတ္တိဆိုလို့ရှိရင်တော့ပီတိမဖြစ်တတ်ဘူးလားဖြစ်တတ်တယ်အိုးအတ္တိကလေးကိုအာယုန်ယူရှိလိုက်ရင်ရွှေနဲ့ပုံစံတူပဲเนาะဒါအိုးလို့အတ္တိမှားနေတဲ့သဘောကဝိဇ္ဇာမောဟအိုးလို့ခံယူချက်ယုံကြည်ချက်မှားနေတဲ့သဘောလေးကဒိဋ္ဌိပဲဉာဏ်ဓာတ်တွေကတော့သဘောပေါက်လို့တယ်အတူတူပဲ
ဒါပေမဲ့လောအယအသုံးပြုဖို့ဆိုပြီးမိမိပစ္စည်းအဖြစ်နဲ့ငါဟာဆိုပြီးသိမ့်ပိုင်ထားတဲ့သဘောလေးတော့မရှိဘူးလားရှိတယ်ဒါကြောင့်အသေးကလေးကိုအာယုံယူရှိရင်ပိဋိပါဒလောဘဒိဋ္ဌိအုပ်စုဖြစ်မယ်ဟောင်းလေးတွေကိုအာယုံယူရှိတော့ပိဋိမှာပါတဲ့လောဘဒိဋ္ဌိအုပ်စုဖြစ်မယ်ဝေဒနာကဥပ္ပခဝေဒနာဖြစ်သွားတယ်တခါတလေပစ္စည်းတစ်ခုမိမိ စိတ်ထက်သိတော့မနှိမ့်ချလိုက်ဘူးဘေးကပုဂ္ဂိုလ်ကအဆွဲကောင်းတာနဲ့တော့အပြောကောင်းတာနဲ့အာနာပါနာယူထားလိုက်ရတယ်မရှိဘူးလားရှိတယ်အဲ့ဒီလိုပစ္စည်းကြတော့စိတ်ကလောဘဒိဋ္ဌိဖြစ်ဖို့အတွက်သိမ့်မထက်တမ်းမထက်တမ်းမဲနဲ့ယူထားရကနေနောက်တော့သူကနည်းနည်းလေးအသုံးချလို့ရနေတယ်အသုံးချလို့ရတော့လေပီတိကဖြစ်သွားပြန်တယ်တခါတည်းအသုံးချလို့ကလည်းမရဘူးပီတိဖြစ်အောင်မလားမဖြစ်တော့အဲ့ဒီလိုပစ္စ
Bara, Dali, the Popo that. They don't move, she need a sister lady, Matadan at the time I need a Tina made a bar. They don't move, Mashibu, Gohago, Alulia, Loba, Diti, Peter, so you know. Tina made a Mabau. Either Tina made a bomb resolution, no, BD left bomb resolution, sister, Nasen, Nalong, she bomb. Conaga, Yedo Jaraga, alone has a Tina made a tatelado, Nasen, Nalo. The carly BD. Mababu, Taidomu, she is saying, Nasen at the low. The carly Taidomule, Mashibu, Bidile Barazo, alone has it. The carly Taidomule, Mashibu, Bidile, Mababu, saying, Sagolo. Zorima, Arido, Sago, Nasa, Nasadin, Nasanis, a legit pit that. Mimi Pinija, Raga Pinija. Bidding Pinija, I am leading it, you shooting at the Akudo says they go both work about that. I don't know the verb of the Chingajama, Gonaga, Brahma, Nego, Bian, Bian, eh? Shudo, yeah, but that. Mana Jaro Binya Negani, you shooting, Mimiga, Pago, a jump you be, Mana Piputle. Ozajin Shinle, Nga Oga, Bogon, Nga Iniga, Bogon. Sinaga Jin Shinle Dole, Nga Sinagaga, Bogon. ยอดญาญญ์ရှင်ไล่တော့လေငါယောက်ျားကဘုတော်တယ်ဟုတ်ပလားအဲ့ဒီလိုနေရာကမှာလိုက်ပြီးဂုံပြိုင်နေတဲ့သဘောလေးပဲเนาะနောက်ဆုံးပြင်းပြမရှိဘူးဆိုရင်ဘယ်မှာလိုက်ပြိုင်လဲရိတ်တာမှာလာပြီးတရားချင်းပြိုင်တယ်ဟောမပြိုင်ဘူးလားပြိုင်ကြပြန်တယ်တရားချင်းလိုက်ပြီးပြိုင်တယ်အနှံယူလို့တဲ့အသာယူလို့တဲ့သဘောလေးပဲဒီမာနကနော် အဲ့တော့မိမိအသာယူနေကြပညာအာယုံလေးတစ်ခုကိုလှန်အာယုံယူပြီးရှုခဲ့ရင်ဒီလောကမှာလည်းလည်းလေးနဲ့ပေါ်လာတယ်တွတ်တော့ဒီပညာတွေကိုအာယုံယူရှုရင်ပေါ်တာကဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သရဝတိဒီပရမတ္ထသစ္စာနယ်ကဂုဘဝအနေနဲ့ပြောခဲ့ရင်ပေါ့ဂုမဆရှုစားပဲရှိသေးတယ်နော်
Binya Nema did the loan and name Yagero, Binya Ne Akudo Diariga, Dorali Mipuet Hari Pinija Pinido. The Pinija Binya Ionirigo, Ion Yule, the Akudo Dialiriga, Polarabe. Did a Loba Mana Male Aladu, Loba Dedido Lijepe, no? Akudo say Sanabarega, Lose, Shikugo, should have been swimbo, Dodomuse, Pionji. Any Dodomuse Jara. Sure, Messalogian, yeah, women are a gilego, says a widow. Who come on, Nelly, I am you gilego. Dicoma, Nenema gilo, mea. Who go? Nene, I am you Nenema, gilo mea. Jimmy had a bogo de cuco, I am you like an intongness of the daughter also, Polarora. Any mam Mohaga Who gong, digo, who goma, digo malo, a deep man he de, the bo. Doda got sick, cutter, gender needed the bove. Bonnie Messalogina, Alo Edima, Sicily, Sessy Long Sheet, Duga Bidi, Mabaro. Hova got Napaya, Sidi, Dema Bidi, Pilchard Body. Napaya Alo Cosu Adi, Inyanaman Sicily, they got San Long Shim, Edizi, the Loners Row, Sadono, Moha, Hiriga, and Nodaba, Odisa, Agudra, Dadrana, Sidiga, Lilo, Bonnie de Acadero, Sachalo. These eight loaners are so conalo. Sicker than gender needed daughter and bonnido, says she low, and a daughter ozu. What is such a loanama either? The cardily good at the manalo, no? Good at the manalo that this Italian bola vis lotion, pinija, cochilo mea ugo. Cosinigaga nenya, nedusinigaga nene bogonido, disinigago go de gilo, mea. Sinega gi meagan, no, the sinega banching on a baby gilo. Mayaro, Dilopilla. Eddie, Ada, Pinija, I only the cuckoo, I owe you. Ya boyman, you go see, say, be Ada Pinija, I only go, I owe you, lady. The Ionga, the Senega Zaji, the Ion the cuckoo. The Ionga, the boymanojima, La Yakale, Tane, the daughter Ada Osu, Polare. Conaga, daughter Osu, such a loner, the Ada, the lone Polarabe. Dodo, that in Hariga, Ad Hariga, the mother, Namu, she. Nothing got it, Raga, the cardinal daughter got Dumia slow below, lovey daughter Pitale. The cardinal Dumiaga, Maslova, go, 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 bring go the bar a day. Tongueless of daughter Pilarale, she, no? Droba, they don't move, don't move, Mimi, they don't move, young daughter Pitale, she, eh? She gay and Tina made up, but they don't move, machine and Tina made up, Mabau. Either Pitta, mother, did I make? We got a lovey, do, Lotana, go, you'll be either Pilatale, she. We got into the little Maloki Nega, go, go, Joe Pinirale. She Namuko, no? Then, Dada Ada Bido, Dada Messeria, a team of cannon in the war. Mimi busy to go to Feather Bogoga, Nanali Bessido on Labi Pessi Lido, Sitema, Macanya Mubo. A little Macanya busy to cook, I don't you be lunch with you. For women, all you go, says I be DBC Lego, I don't you lay. If we are not, you might be busy, love body in a divinity, the other misery, Ozure, Polaro have, no? Eddie Jinka Maduga, sure. Did a daughter eat that daughter misery, daughter Gogosa, not who chanted it, Gogosaga. Few be the doozy, Diego, I owe you beetle, let's say him, Macom, Machama da Pinny. My view me the doozy, Diego, I owe you beetle, let's say him, Machama da Pinny. Palomulo, let me do you. Few be the doozy, Diego, I owe you beetle, let's shoot him. My view me the doozy, Diego. I own you be the less you name. Any mother, legit. You be the doozy as Ragara, Obama do that go da food as Java, no? Jaboli did the food, chin did the food, Piandria, Sitema, Machanda, Bu needed, no? Nadillo Bilo Mira, Malijin, so be the Sitema, now that the pump, Buba needed. A little Bubane, a bankma. Dindomo, Meshivene, Mipa, Mimipa, Mimi, Bubanale, shit. The feather and even Mengua, Guma, Labi, John Duro Lomrizam, and Mid Chenuga, Mid Balu Hagrabeso, Drubaga, Labula Doma, Hotaveli, Sibiandria, Sitema, Machanda, no? Ailo Druba, they don't look. Goggles up, Chitale, she. Mimi, ba, Mimi, goggles up, Chinirale, she. They don't hook Machiven, no? Nature shoot night. Ailo, you be the Duzi Diego, I owe you beetle, Nature shoot room, but you meet it, Duzi, Dialego, I owe you beetle, Nature shoot yard.
ငယ်ရဲကဘုန်းကြီးမလုပ်ခဲ့ရတာတော့မှားတာပေါ့ကွာအခုမှအိမ်တော်ကြီးတွေနဲ့လုံထွေးနေပြီသားတွေသမီးတွေနဲ့ဘယ်လိုလုပ်စွန့်တော့မလဲဘုမဖုန်ကြီးလုံချင်နေတော့လဲမဖြစ်တော့ပါဇက်ကပြောတာပါတကယ်ဒီအိမ်တော်ကြီးပြည့်စည်သွားပြန်တော့နောက်တယောက်ယူပြန်တယ်ခက်ဖုံကခက်ဖုံကဟုတ်တယ်မဟုတ်လားမဇက်ကတော့ပြောနေတာတကယ်တော့ဘုန်းကြီးလုံချင်တဲ့ဆန္ဒတော့မဟုတ်ကြဘူးတိုးတိုးအကဲရွေးမြန်
ဒီဘွေမနောကြီးမှာဒီအယုံလာထင်လိုက်တာနဲ့တပည့်တွေဒီကုတ်ကုစားတရားဟောလာတယ်အဲ့ဒီကုတ်ကုစားကလည်းခုနကမိမိဖာမိမိအလိုလိုဖြစ်တာလဲရှိတယ်တိုက်တွန်းမှုရှိလို့ဖြစ်နေတာလဲ ဖြစ်နေကြပညာကိုအာယုံယူရှုလို့ရတယ်နော်ဥပမာပစ္စည်းတစ်ခုနဲ့ပတ်တယ်လို့ပေါ့လေသူနဲ့ပတ်တယ်လို့လောဘဖြစ်နေတာလည်းမဟုတ်ဒေါသဖြစ်တာလည်းမဟုတ်ဒါပြည့်တဲ့ဒီပစ္စည်းအကြောင်းတစ်ခုကိုသတိရရင်စိတ်ကကောင်းကောင်းမငြိမ်မှုသိစိတ်လှုပ်ရှားနေတယ်နော်အဲ့ဒီလိုအာယုံပစ္စည်းတစ်ခုဖြစ်စေသို့မဟုတ်လူတစ်ယောက်ပဲဖြစ်စေပေါ့အာယုံယူရှုနေတယ်နော်ဥဒိစ္စဝိသိကိစ္စကြတော့ဒု
Piazzi, Piama, Homa, Hoba, Mala. Tabinu that Nyansura de Gera, Shima, Shiva, Mala. Nibansura, Shima, Shiva, Mala. Manyamponyansura de Gera, Homa, Hoba, Mala. Ria Dangasura de Gera, Shima, Shiva, Mala, Sandy, Dandiashi. Dila Jinzin, Dandiashi, Tomari Jinzin, Dandiashi, Penya Jinzin, Bomale, Dandiashi. Take her, don't ya, Jimmy, no? Take her, don't bamale, Dandiashi. Not a cookara. Nanaya, she is soon a cause of a day worry, Bomalet than the Ashi. A day Kanangaba Malet than the Ashi. Nanaya, no soon a cause of a day, Naga Kanangaba Malet, than the Ashi. Nanaya, she is soon no soon a cause of a day, Kanangaba, Naga Kanangaba, Namu alone, Bomalet, than the Ashi. John Joseph Brisa, the move at the body of Bonnele, than the Ashi. The John Joseph Brisa, the move at the body of Bonnet, than the Ashi, the Ganga Jogo, than the Ashi, do go up in the Domar, no? Ari shita na do na dolo dolo homa hoba mla dwido yumani no Ari yumani jin dia ko wisigaisa lo kho ra ari wisigaisa phit ni ja ayun de khu ko lan bi ayun yu bi shu ji ba no pi lo atit ka nga lu phit ka ra homa hoba mla bo namuna lu so de pinya atat asain khe ko ayun yu shu ji ya de no tu ka sait sarit de 16 long shi ba le di ma de zia li ne tin bei ni no ari lo pinya ne ka ni pi lo di လောမုဇိတ်ရှိကိုဒေါသမုဇိတ်နှစ်ခုမောမုဇိတ်နှစ်ခုခေါ်တဲ့အကုသိုလ်စိတ်စရတိတ်သနမျိုးကိုရှုတတ်ပြီးဆိုရင်နော်ရှင်ဘက်စေတရိတ်တွေနဲ့အတူရှင်တွဲပြီးရှုတတ်ပြီးဆိုရင်ပရမတ္တသစ္စာ၄ပြန်ပြောင်းပြောင်းလို့လွယ်တယ်နော်အဲဒီတော့ခုနကယုတ်ကလကလေးတစ်ခုမှရှိနေတဲ့စကုတ်ကြီးနဲ့ဘုရင်မတော်အကြီးကိုပူတော်တင်းစီပြီးယုတ်ကလတစ်ခုသုံးဖို့ယုတ်ကလအများစုမှရှိနေတဲ့ယူပါရောရောင်
mana osu, loba mana osu, pshete, long zin shiku, shuniwe, no? Leje. Dada osu jara, majaide, ayongle de kuku, san ayoyubi shujiwa, no? Baida ayongle yanene, izada ayongle yanene, go, ayongle bada bido, agudo zori go, shunira, pshete, ayongo da kwa yuwa, no? Dada eida jara, pshinija, ayongle de kuku, san ayoyuji, no? Umma mimi eni ayongle, du eni ayongbo. Do any young leg of Bobby Gownir? Mimi Dangan at Dudanga, Dudanga Bobby, a young Gownir, say him a jillo, Mayaho, Eddie Bonsame, no? Eddie Ada Pinija, a young the cuckoo, a young you are, no? Usually, Lucy Ada Diazin, daughter Ada Osu, Paula Lim. Daughter Misriya Jarro,
Yawne badele, a timakane, the Vokonaga. Mimi at the gun yawne domo, any a yawne biado, mene, la be do like, say him, Cambian tore, cousin needed the volley, no? I don't have Miss Lia also. Dada goggles are jar, a yawne badele, bab you ma bioma so much either, Shibudali, none of them, Buban Budaligo, I am you sure. Uma, Galeda Baba, Aleo, do any go go up, Melina, do a dog at food. Do be my do any young daughter, golden sing my gong. Pip, who is at a meal you should yard, no? Don't do a nanny a shoe credit. A shoe credit is that the show yogi, my dear Zaga, they be Matemasha Pippi Beetle, need that. The kind of other goggles that I got, you beat it, do the cocoon, but the look done on non dad of a bubana. My beau meet it, do the jar. Yikama, a young lady gown needle, a young lady lad needle, dibanigo, pia, buzo mellow, yizu tatem, omni like, say him, Macompiatu, damn your usual, no? A young bandilu, pipure, Miss and Miss Lia the Vogue, no? Gogosago, usual. Peter Kajaroba, no, Odessa, same name, a young to Kugo, lan, I am you be sure, eh? Wizigiza Jaro, the a young lady, a diet, a young lady, Hodamula. Say him, you be shooty. I die a young lalo, dolo dolo, do don't need it. Wizigaza, Uson, and Zosa is in it, Polali. I didn't shoot up, you say, that look. Should I be so in the Agudo, say, Sennelo, Gombabi, a muse, no? A young go, I owe you be people, Agudo, say, Sennemio, Gomi. A young go, I owe you be people, Magudo, Zo. မဟုတ်တဲ့စိတ်ရှင်မျိုးပန်းနေတဲ့ဇောစိတ်အစင်းလေးလဲရှုတတ်ပြီနော်အဲ့ဒီလိုရှုတတ်ပြီဆိုလို့ရှင်တော့ဒီအယောင်လိုင်းကိုနိမိပြီးတော့ကျန်နေတဲ့တတ္တယောင်ကိုအာယုံယူပြီးတော့လေကုသိုလ်ဇောမကုသိုလ်ဇောတွေစောနေတဲ့ဇောစိတ်အစင်းလေးကိုလဲရှုနိုင်နော်တောတာဒေါရဝိသီနဲ့အတန်ကိုဆက်လက်အာယုံယူနေတဲ့မနောဒေါရဝိသီနှစ်မျိုးတွဲပြီးရှုနိုင်နော်အဲ့တော့ယောနိတော်မနတိကာရဒီအတန်လိုင်းမှာကြတော
ဒီကလည်းဒီပုဂ္ဂိုလ်ထိခိုက်နေတဲ့အတန်ကိုပဲဖြစ်စေဘိဓာကအတန်ကိုပဲဖြစ်စေအာယုံယူရှုလို့ရတယ်နော်။ယနာကြည်တဲ့နဲ့ဘဝေမနောအကြည်တဲ့နှစ်ခုကိုဘုဒ္ဓသိသိပြီးတော့အတန်လေးတစ်ခုကိုအာယုံယူပြီးဒီအတန်ကိုအတန်လို့ပဲဆုံးဖြတ်ချက်ချကြည့်မဟာကုသိုလ်ဇောဝိတိစိတ်အစဉ်နေဖြစ်နေတယ်။ဒီအတန်လေးကဖြစ်ပြီးပြတ်တာကိုအာယုံယူပြီးအနိစ္စလို့ရှုကြည့်။ ဖြစ်ခြင်းဖြစ်ခြင်းဖြစ်အနိစ္စခံရတဲ့သဘောကိုအာယုံယူပြီးဒုက္ခလို့ရှုကြည့်။မပျက်စီးပဲအခိုင်အမာနှစ်သာရအဖြစ်ဒီနေ့အတ္တမဟုတ်တဲ့သဘောကိုအာယုံယူပြီးအနတ္တလို့ရှုကြည့်။ယွန်းချန်စစ်စုပဲအနတ္တအတ္တစသည်တော့နဲ့အရှင်တွဲပြီးဖြစ်နေတဲ့အတွက်ဒီအတန်လေးကိုလည်းအတုကလို့ရှုကြည့်နော်။အဲဒီလိုရှုခဲ့ရင်တော့ယောနီတော်မနတိကာရဖြစ်နေတဲ့အတွက်ဟောအယောင်လိုင်းမှာလို့ပဲမဟာကုသိုလ
ကျန်ဒီကံတို့ပါတော့လေဟုတ်လားကျန်ညိုကံတို့ကျန်ဒီကံတို့ဟုတ်လားဂျာမဲကံတို့ဘောနေတဲ့နေ့တူပါတယ်နော်အဲ့ဒီလောဘဒိဋ္ဌိဖြစ်နေကြအတန်လေးတစ်ခုကိုလှမ်းအာယုံယူကြည့်ပေါ့ငလေးနားထောင်ကြည့်ဒါသူ့အတန်နဲ့တူတယ်ဟောသူ့အတန်ကြရင်တော့တကယ်ကြီးတွေသဘောမကျဘူးလားအဲ့ဒီသူ့အတန်ကိုနားထောင်ကြည့်လိုက်ဒီအတန်သိသဘောကျသွားတယ် အဲ့ဒီသဘောကျပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာသူလို့အတိမှားတယ်ဟုတ်တယ်မလားမောဟသူ့အတန်မဲလို့ယုံကြည်ချက်မှားနေတာကဒိဋ္ဌိလောဘဒိဋ္ဌိဥဆောင်နေတဲ့အကုသိုလ်ဇောစိတ်အစဉ်နေပေါ်လာလိမ့်မယ်ဒီအတန်လေးကိုပဲနှိမ့်စားပဲဒုက္ခပဲအတ္တပဲသူ့ပါပဲလို့ဆုံးဖြတ်ချက်ချတယ်နော်လောဘဒိဋ္ဌိဥဆောင်နေအကုသိုလ်ဇောစိတ်အစဉ်နေပေါ်လာလိမ့်မယ်
အဲ့ဒါဒုလို့ငါလို့အတိမှန်နေတာကအတ္တဆိုတဲ့မျိုးပါခုနကနေစာဒုက္ခအတ္တဆိုတဲ့အစင်းထဲမှာပါနေတဲ့အတ္တဆိုတဲ့မျိုးပဲနော်အဒီအတန်ကိုပဲဒီယုတ်ကလကလေးတွေပိုက်ထဲမှာရိုက်ခတ်နေတဲ့အတန်လေးတွေရှိတယ်တလောက်သေးကွင်းနေတဲ့အတန်လေးတွေပေါ့လေနောက်ပိုင်းယောဂီတွေတချို့နည်းနည်းသူတည်တနာပြုပြီးလေ့လာကြည့်ပါတယ်လက်ထိတ်ကလေးတွေမှာကလကလေးတွေရိုက်ခတ်လို့သုံးဖို့ဘိုးကောင်လေးတွေအော်လို
ဒါလို့သိကွင်းနေတဲ့အတန်လေးတွေကိုငါမဟုတ်လို့ရှုရတာလို့အထင်ကြီးလိုက်တာနဲ့တပည့်နေတဲ့ဘာဖြစ်လဲမာနတန်ရောစင်မာနလောဘမာနအုစုတွေပေါ်လာတယ်ဒေါသမကြိုက်တဲ့အတန်တစ်ခုကိုယူရှုကြည့်နော်ဒီအတန်ကိုကြားလိုက်တဲ့စိတ်ထဲမှာထောင်းနေတဲ့ဒေါသဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအတန်မျိုးကိုလှမ်းအာရုံယူရှုကြည့်နော်မင်းဘာပြောလိုက်တာလဲ ရှင်ဘာပြောနေတာလဲရှင်ပြောတာကျွန်မနားမလဲဘူးဆိုတော့ပုံစံမျိုးနဲ့လှမ်းအော်လိုက်တဲ့အတန်မျိုးပေါ့ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအဲ့ဒီအတန်တစ်ခုခုကိုလှမ်းအာယုံယူလိုက်ရင်ဒီဒေါသကဖြစ်ချင်းပြန်ပေါ်လာတယ်ဒီကောင်မကငါစော်ကားတယ်ငါအရင်မုန်းချလိုက်ရင်တော့ကောင်းပါမယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားတကယ်တော့မုန်းမချပါဘူးစိတ်ထဲကဖြစ်လိုက်တယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအဲ့ဒီလိုဒေါသဖြစ်နေကြအတန်တစ
ကိုနကတရိစ္ဆာန်ကြီးရဲ့အော်တဲ့အတန်တို့ခွေးအော်တဲ့အတန်တို့ပေါ့ကိုတရားထိုင်နေတဲ့အချိန်ကမှနိဂတ်တဲ့အတန်တစ်ခုကိုကိုမကြိုက်တဲ့အတန်တစ်ခုကိုလှန်အာယုံယူပြီးရှုကြည့်ပါနော်ဒေါသဥစုပေါ်မယ်ဒေါသအိဒါကတော့ခုနကသူ့အတန်ကကို့အတန်နဲ့ဘိုးကောင်းနေတော့စိတ်ထဲမှာမကြည်ဘူးပေါ့နော်ဒေါသမစ္စရိယကြတော့ နဲ့အတန်ကဝက်ကိုမိနေထိုးတဲ့အတန်မျိုးပဲလို့တစ်ဖက်ကပြောလိုက်နေဆိုကြဆိုနော်ကိုယ်အတန်လာပြီးထိလိုက်တော့အထိမခံနိုင်တဲ့သဘောနော်အတန်နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရတာပဲကိုယ်ကုသကြတော့ဒီအတန်နဲ့ပတ်သက်လို့ဘာပြောမှဆိုမှပြုမှရှိဘူးလေရှိဘူးတယ်လေယူရှုနော်အရှုကတော့နည်းနည်းခက်တယ်သို့တော့စာမရှိနေတော့လေရှုကွက်ကစာမရှိနေတော့လေဒီဥစ္စာကစာမရှိတဲ့အတိုင်းပဲလိုက်ပြီးရှုကြည့်ရတာပဲ တချို့ယောဂီတွေကြရင်တော့အရှုသိခဲ့ရင်လည်းထားထားလိုက်ပါလို့ဒီလိုပဲပြောရတော့လားနော်ကိုယ်ကုသကြတော့အဲ့ဒီနောက်ပြုတ်ပြီးတဲ့သူစီမပြုတ်လိုက်မိတဲ့သူစီဆိုကြပါစို့ဩငါစကားလေးသူ့ကိုချိုးချိုးသားသားလေးပြောလိုက်ရင်သူအမတန်စိတ်ချမ်းသာသွားမယ်ခုငါသူ့ကိုသူစိတ်ချမ်းသာတဲ့စကားလေးငါမပြောလိုက်ရဘူးဆိုပြီးစိတ်ထဲမှာမကောင်းဘူးပေါ့ဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒီလိုအတန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ရှင်းဖို့တ
ကလေးတွေရဲ့အော်နေတဲ့ယုတ်ကလကလေးတွေအတွင်းမှာပေါ့ကလချင်းပုတ်ချုပ်ထိခိုက်လို့ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့အတန်ဒီအတ္တရဲ့အတန်လားလို့ယူရှုကြည့်ဒါဝိသကိစ္စအုပ်စုပေါ်လာလိမ့်မယ်နော်ဒါအတန်လိုင်းမယ်အဲ့ဒီအတန်လိုင်းရှုတယ်လို့အနန္တလိုင်းရတာလိုင်းကြတော့လေပုံစံတူသွားပါတယ်နော်အနန္တလိုင်းရှုခြင်းနဲ့ဆိုရင်အကောင်းဆုံးမကောင်းဆုံးရှုခြင်း ယုတ်ကလတခုသို့မဟုတ်ယုတ်ကလအများစုရဲ့အနံ့ကိုအာယုံယူရှုကြည့်ယောနိတော်မနတိကရဖြစ်ရင်အကုသို့ဇောတိစောမယ်အာယောနိတော်မနတိကရဖြစ်ခဲ့ရင်အကုသို့ဇောတိစောသွားလိမ့်မယ်အရတာလိုင်းကြတော့လရအကြည်တတ်နဲ့ဘဝေမနောအကြည်တတ်ကိုပူတော်သိသိယုတ်ကလတခုသို့မဟုတ်ယုတ်ကလအများစုမှရှိနေတဲ့ရတ္တယောကိုလှန်အာယုံယူပြီးတော့ရှုကြည့်နော်သောရတ္တယောကဒီ လျာအကြည်တတ်နဲ့ဘဝေမနောအကြည်တတ်မှာပြိုင်းတူလာပြီးရိုက်ခတ်လိုက်တဲ့ထင်လိုက်တဲ့အခါမှာဇင်းဝါဒွါရိကဇောဝိတိစိတ်အစင်းနဲ့ရတ္တယံကိုဆက်လက်အာယုံယူနေတဲ့မနောဒွါရိကဇောဝိတိစိတ်အစင်းနေဖြစ်ပေါ်လာလိမ့်မယ်။ယောနိသောမနတိကရဖြစ်ခဲ့ရင်ကုသိုလ်ဇောတိစောမယ်။အာယောနိသောမနတိကရဖြစ်ခဲ့ရင်အကုသိုလ်ဇောတိစောလိမ့်မယ်။ကိုယ်အကြည်တတ်ကာယဒွါရိကဇောဝိတိနော်။ အဲ့တော့ကာယဒွါရိကဇောဝိတိစိတ်အစင်းနဲ့ဖုဒ္ဓဘာယုံကိုအာယုံယူနေတဲ့မနောဒွါရိကဇောဝိတိစိတ်အစင်းတွေကိုရှုကျင်နေဆိုရင်တော့မိမိရှုကျင်တဲ့နေရာကအကြည်တတ်တစ်ခုကိုဖမ်းရမယ်။ဥပမာဆိုကြပါစို့။တင်မတဏိယမှာပေါ့နော်ထိထားတဲ့တဏိယတင်မနဲ့ကြမ်းတဲ့ထိတဲ့တဏိယမှာအဲ့ဒီကထိခိုက်မှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မိမိကရှုကျင်နေဆိုရင်ဘာလုပ်ရမလဲ။အဲ့ဒီတင်မတဏိယမှာဖမ်းပြီးဒလ
Madire Gala, Namyoshima. Any Namyorema.
Kala amyosa go tabi dakwe lai do. Kaya dadaka kala, bawa dadaka kala, siriza atakala, uriza atakala, haraza atakala so bido. Yogala amyosa ngamyoshima, yog amyosa leza na lemyoshima. Ehi teka kaya ajita go lambi tenzi lai. Di kaya ajita ne buhimano ajita naku go budo bi tenzi ba. Tenzi bide chinkama di kaya ajita ne anika song kala daku go ma sinire. Batawi da, domho, dezo da, domho, wayo da go lang ayon yuji ya. ที่ใกล้เดียร์นิยามอุมาณาจีนี่เรศุจักรพระเจ้าเนาะที่นาจีนผู้หาพระเจ้าพิจารณาเลยเด็ดดิจจะจะใส่จีปัทวีลงเกลือพิจารณาเดี๋ยวลงเกลือพิจารณาวายลงเกลือพิจารณาชูไหนเนาะกูรอดีมากะลอบาดีดีอุสุชูเหมือนส่วนเนาะอัตุเอธิกาวเนี่ยเนียรีกูรออายุยุบลูเรเนาะที่เราดีเดียมาเนี่ยเจเนที่ถ้าเรนียรีเนี่ยปัตตาบีมิมิเสกมาทั้งโลกกาวนี่เราเนี่ยใช่นี่เรศุยเนาะลอบาดีดีอุสุอายุยุบชูโลยาเลย เดี๋ยวมากันนี่ใช่ไหมมาชีวิตที่ได้ไม่กังวลเล่นเล่นเช่นท่านท่านนี่อะไรก็ด้วยที่นี่ละกันนั่นเองก้าวหนึ่งส่วนเนาะไอ้ก้าวหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนชุดถ้าลบออกที่อุสุชูจีเนี่ยส่วนเปลี่ยนแล้วนะเพราะนั่นก็เดี๋ยวมาลุนิยามโยมากะมาขันธ์ที่นี่เนาะดอดาอุสุชูเนาะบุกงานเนาะแต่ที่เราชูจีเนี่ยส่วนเช่นยกีบวกกันไอ้ด้วยที่ก้าวหนึ่งเนี่ยมาเล่นเล่นเช่นท่านท่านนี่อะไรก็สุจักรพระเจ้าไอ้ที่นี่ยามาพันธ์ดลิบาสเลย
Eddie Gaya Ajidane, Bumano Ajida, Nagugo, Buddha Dinzibido, Eddie Gaya Ajidane, and Nigga Song Galatakuma, she needed, but who in a pissy, Dizone Pissy, Wayone Pissy, Shua. Namasha or Mara the Volley to Cook, such as, huh? Mara the Volley to Cook, I owe you like the Achinkama, D Mara the Volley, D Gaya Ajidane, Bumano Ajidama, Jenu Labi Yakat, Yaka, eh? Gaya Dariga, Zowity, say is in it. D put up by Yongo Sele, I owe you need it, Mano Dariga, Zowity, say is in it, Chippo Lame. Eddie Gaya Dwariga, Zowity, say is in her. Resulted I was a Dumbly Zen, the Dina, Oto, Zod, Rayon, so that he would say day. Manodora, we did my bonnet, Manodora was a Zokonajan, Rayon, so that he would say, I don't got a hurry out to go meet your kid. Gaya, when you're saying is a bomber, said the day, Conalon, says the Shilunga, Gaya, Ajita go, meet it. Tanja, throw me a wood to your Nakugo, Buddha, Dinzi, shoot again, kid. ไอ้တော့ဒီလက်လက်ချင်းထထတဲ့နေရာလေးမှာပေါ့စိတ်စိတ်တွေဘယ်နှလုံးဖြစ်နိုင်လဲရှင်းလုံးเนาะကာယအကြည်တတ်ပဲရှိတယ်ကာယအကြည်တတ်ကိုမှီပြီးတော့ဖြစ်သွားတဲ့စိတ်စိတ်တွေဒီအများဆုံးဘယ်နှလုံးဖြစ်နိုင်လဲရှင်းလုံးနဲ့မဘောဘူးအလားတူပဲစက်ကိုအကြည်တတ်နာအကြည်တတ်နှာခေါင်းအကြည်တတ်လျှာအကြည်တတ်အဲ့ဒီအကြည်တတ်တွေကိုမှီဖြစ်တဲ့စိတ်စိတ်တွေဟာလဲရှင်းလုံးနဲ့မဘောဘူးအတိစိတ်
lare bondi, kindi, 20, no? Any 20, then yogi go let you issue kind like the debonga and then appeared for her. Dodo. Didn't keep the bama, beyond it, Zagali Taku, she Nyanha Unoma, she did, so that Zaga. At a Buddha, Vinimani, a ho eat, moho eat, ma eat, mama eat, let the Santa do yaba. Gulu di Gaidari goes over his eggs and goes into the jagu, Buddha be shoot at the yogi bogo a po, no? Una go pambi daliva zajiba, una ma duga yogla shile. Yogala amyo zaga, ngamyo, yo muza leza lehide, daga ho, leza nagodada ma yogan shudega, the yogi got nalavi, the popo genevi. Genera jingajero Kaya dadaga gala shile, Bawa dadaga gala shile, siriza atagala, uriza atagala, haraza atagala, so be yogla amyozaga, ngamyo, yo muza leza lehi. A leza lemure magaya dadaga gala tema, gaya ajida panide. Uno Majida, di Gaya Ajida go to Faga, Denzita, the Faga, Buemano Ajida, Jane Dutian Slambi, Denziji, no? A di Gaya Ajida, Buemano Ajida, Nago, Doyo Bob, Jane Dut, Denzin, Yogi Bogoga. Adi Uno Majida, di Gaya Ajida, and Niga Zongala de Koguma, she needed, but we done a bit, she say, Tomo, disorder never, she say, well done a bit, she say, Slan Ion Yuji. But we dug over, she say, Slan Ion Yuji. To but we dug. The Unama she needed Gaya Ajidan, a boymano, Ajidan, Nakugo, Gandu Labido, Yakam. Yaka de Jinkama, Miza Dora, Ozan, Gaya, Wayne, Dambres, and Nadirana, Odo, Zokonagin, Rayo Najin, so be with his aid. Potava, Yongo Vesela, I owe you needed Monodariga, Zo with his aid is in the left him. Boyne Chachabido, no?
Ari lo phit twar de a chin kha ma bisarada wasan ma sit chit de 7 long da pong bi be. Uno ma shi de di kaya ajita ko mi twa bi phit bo twar de nan dyak ka kaya wun nyin ni de kwa sit chit de 7 long ma shi. Di de ma bo bu. Namri sai ma sit chit de 7 long tanirana ma piti ba yin 7 long ma so ja ba so. Utho ma sit chit de 7 long zon ja ro ma sit chit de kunaka yoni do manadi kara phit khae kutu zo so me 34 shi. So those are little no Nadia Zure Madalin, Yanlo Corre, Binin is the big part. Gonaga, Uno Gaya Adidago, Midwebi people, Dwarre, Nadia Shilonga, Barilasro, Adize, Pada, Wurena, Dina, Serena, Ingagada, Zivida, Manadigara, Dishilomasi. Aditama, Yan Corre, Binin is the day, Mabau. Uno Gaya Adidama, Dishilonga, Bobby Pinhane, so Ale. Shibu Taja Unama Nyanshi Delu Kit the Banga the Cho to Chobo, no? Bello Bim Biobi Melo Buddha Bi Magara Nyani Uno Kaya Ajidama Mibi Mapiru. Hariya Wutu no in a demadala mibi kit. The jungle yogi did the Kamiya Uzen do did not be a shukaima to the vino siama loga sia loga, no? Kibinada Bogo Loga Chukaina di Banguro Mamida a Shukaima. Then at the young kid of Boguri Jaina. သိပြီးသူဒေသနာမလောက်ခိုင်းတော့ဘာဖြစ်လို့လဲယောယောသင်ပေးနေတာတော့မှသူကမမှတ်မိနိုင်ဖြစ်နေတယ်ဒါတွေကိုထပ်ဆင်းပြီးသူကိုယ်ပေးလိုက်တဲ့အခါကျတော့ခြားခြားလင်းနေတဲ့နော်နောက်ဒီဘက်ဥစဉ်ကလက်တွေစမ်းတာကြည့်ပါလေမစမ်းတာခင်မှာရှုကြည့်စမ်းပါအောင်လို့အရင်ခိုင်းကြည့်တယ်တိတိကျကျရေးတွက်ကြည့်ပါနှာခေါင်းကလောက်ထပ်ခါထပ်ကအရှုခိုင်းကြည့်တယ်အကဲရောဂီကရိုးသားလို့တကယ်သူဒေသနာပြုနေတဲ့
Hariya Otu ka le nalau in adwe ma da mi dwe phit do u nau the ma le Hariya Otu yauk sa ga ma shi ma shi de adwe di u nau ma nyan belo ma phit nai ne swan a ma shi do do tru ga ba a chong pya da le lo mi u nau gao me so lo shi nyan bi nyan thet nyet de so de tabo le ko tru ga de chou sin yin pi ja no u nau gao ma de mho ba bu de cha kriya ri le gao ma ba no ကရိယာတစ်ခုကိုချုပ်တက်ပြီးပျက်စီးသွားပြီဆိုလို့ချင်းဒီဘက်ကိုအသက်ရှင်ဖို့တောင်မှမခက်သွားဘူးလားခက်နေတယ်နော်ဒါကြောင့်ဉာဏ်ကောင်းဖို့မကောင်းဖို့ဆိုတဲ့အပိုင်းနေဟာယုတ်တွေကိုမှီတွေ့ပြီးနန္တရားတွေကဖြစ်နေရတဲ့အတွက်ယုတ်နဲ့ဆက်ဆက်မှုရှိတာကတော့မှန်တယ်လို့တော့မှန်တယ်တော်တော်တာအစိအပိုင်းတစ်ခုပဲအကြောင်းပြည့်စုံတဲ့အကြောင်းလို့မပြောနိုင်ဘူးဒီတော့ဒီနန္တရားဖြစ်ရမှာမယဝုထု
ပါရမီအရှင်အဝါလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ပြုစုပြုထောင်ထားတဲ့ပါရမီတော်အဘိနိဟာရတရားတွေရဲ့ကျေးဇူးပြုမှုလေလိုအပ်ပါတယ်နော်အရှင်သာရိပုတ္တရာကြီးညံကောင်းတဲ့ဒီတဘောမှာဖြစ်ခြင်းတဲ့ပါရမီကြောင့်ညံကောင်းတာလားအတိတ်တန္တရာအဆက်ဆက်ကဖြစ်ခြင်းကြတဲ့ပါရမီတွေကြောင့်ညံကောင်းတာလားလို့မေးရင် နန္ဒရာဆက်ဆက်ပဲတသိန်းချင်းတဲ့ကဘာတသိန်းချီပြီးဖြစ်ခဲ့တဲ့ပါရမီအရှင်ဝါရီကလာကျေးဇူးပြုတယ်နော်ဒါကြောင့်ဉာဏ်ပညာထက်မြက်လေအတိတ်ကြောင့်နဲ့လေဆိုင်တန်တော့ဆိုင်ပါတယ်ပိစုံပံအကြောင်းစရာကတော့မြညာဝုထုယောဒီကလည်းအပြောနေပြီတဲ့တယ်ပဲရှိတော့တယ်အာယုန်ဒီကလည်းမထင်မရှားဖြစ်နေပြီဆိုရင်တော့ဒီနန္ဒရာဒီဟာလည်းသိတ်ထင်းထင်းရှားရှားကြီးမဟုတ်တော့ဖြစ်တတ်တယ်နော် ဒီတော့ကဲယူပါယုံတတ်တယုံခန္ဓာရတ္တယုံဖုဒ္ဓဘာယုံအာယုံ၆ပါးကိုအာယုံယူပြီးတော့အကောင်းအုပ်စုမကောင်းအုပ်စုခေါ်တဲ့နန္တရားတွေကိုသိသိပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်ထိုယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကယုတ်အစစ်ဆယ်လုံးနောက်ထပ်ရှိနေသေးတယ်မျက်စိအကြီးစက္ခုအကြီးခေါ်တဲ့မျက်စိအကြီးနားအကြီးလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့သောတ္တအကြီးနှာခေါင်းအကြီးလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ကာယအကြီးလျှာအကြီးလို့ခေါ်ဆိုနေတဲ
ဘောဝယုတ်ကနှစ်ခုဇီဝိတရဲ့ဩဇာယအဘောဒ
Avodaga, Gunaga, you buy on that, when I rather put away on straight tema, Mabado. Bonnet, you see, Sello. Eddie, you see, Sellingo, I you be the people need it, a gong also. Mahagudozo, Magaozo, Agudozo, Senamulun, so need it, Manodari goes over these days in Nicola celebrity, no? Be that Kajaroma, you do they go, I you be people, and Nadia go, the Bunga do best set in Dizzy Hen, you do got all. Agada dage, Kaya winya, Uzi winya, Lahuda Mudu daga minyada, Ubazia, Danadis Rada and Isada, correct kitty, you give it, no? Pony dog. You do ga, say lo. You do rego, I you be people need it, a gauzu, magauzu, Manodari goes over the six in the Gola celebi, Dizzy Hen, eh? No? Nihmi be that, Dizzy, Toto di Mara. Let the issue be seen as Yacha be Dimbia. A little Dizzy be seen, Janidaga, but Jan Lelo made up. Oh, Dama was a Dama Gamada, Dama as you are called it. Where did he say they don't know Barney? Since the day she would chant it. Corona Murida called it Abba Menasa, Amiya did it, said they no long Barney, since the day Nadia Zudego. Where did he say it's a nigger she would chant it? Jana Dama was a Jujanese, Dama was a Pipude, I don't cook you sure. Obama Mudama Biobu go by Shangjin get food. Taga, then we want on it, Masina Shangjin move. Then we want your name, sign it is young Jim Hugar, when I got Dama as you are Emma, when to live. Then we want your name, Massain Mavun Gulo, Major is genius Gabjore. Muda Jome, a John Deku, Bola, Guma Joven, it's young like Edilu, young Jim Hugh Jove. Then we want your name, Lolo, Massain Mubu, no? Eddie Muda Vadama, John Jim Buddha, the Bo. We do not was our correct, Gondi, the Gadima, John Buddha, the Bo. Pruda was a correct Janan at the Gari, Josu Jim, Shambure, the Bo. We do now, Dampa Balaba, correct, Binfin at the Gari, my Jojim, Shangin Buddha, the Bo, and it's all legal, the Kuzi Quabula shooting. Manora was an Zokonaja in the Nevepim at Rayo Majau, Papilule. Doga, will me dava, what to look, also at the Shangin at the Wutugula, Ion Unit at the These already know that dry on jagway, Machio. Machido, Manora was a Zoconegate in the Never Shuaro. Eddie Zorima, Gunaga, Pyongate, a gongosu, Magudo Zosi, Saturday, those are Lilum de Mandi, Tama was a shoe, and Tama was a delon tatiana. Mama Gamada, Shuji, Uma, Mama Aziwa, my good Jacqueline Yanchen, Jude, Ede, Subido. Bido Gomazavu, Shang Light. Adil Shangjin Buddha, I want to cook you should. Garuna Jara, Mimina Nigaya, Sia Nida, Doka Yang Nida, Drawad Ugo, I want you should. Mudida Jaro, Mimina Nigaya, Chanda Nida, Drawad Ugo, I want you should. I didn't show you in Gruna Moody Dalady, Paulam, and those Majina Lil, a genin at Chugin, Swain of Gunaga, Yasi Mazakuda Gala, Dakwe, Yodavodia, say good. Anima, but we go, I owe you be people, Nandia, a gonsu, Mogonsu, Gonshuhan. Abo Dizo, Wayawana Gana Rada, Oza Zivida, Zaku, a di, Sello, Dalon Deloma, a gonsu, Mogonsu, Gonshuhan. Sakuda Gagala, Mashulo, shoot the Lobe, Yasi Machin, the Garden Gagala Malas, Sello, Pawada Gagala Malas, Sello. Alum Shuhan. Siriza Glamashilo, Uriza Tagla Mashilo, Haraza Tagla di Mashilo. Alum Shuhan, a bonnet dog. Messi Marang, as a lega, Shuhan. Isada, Pita, Noban Shuhan. Nangazali, Nakongazali, Shangazali, Gomalizali, Nalomangazali, Alum Shuhan. Mazal Limu, Mazal Legion, then a gonsu, Mogonsu, Shuhan. That a jet is India, Nilo, your, no? Nagamatamba. I don't know if you be able to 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 be able to
ကျန်နေတဲ့ကုဋ္ဌာတတွေမှာလည်း၄၂ကုဋ္ဌာတလုံးကိုမှာရှိနေတဲ့ယုတ်တရားတွေအလုံးတက်ခွဲပြီးတော့အဲ့ဒီယုတ်တရားတွေကိုအာယုပြီးဖြစ်ပေါ်နေတဲ့နန္တရားတွေကိုအတိအတိသိသိပြီးတော့အဲ့ဒါကတော့အကျယ်နည်းပဲနော်အဲ့ဒီလိုယုတ်တိနန္တရားကိုသိသိပြီးဆိုလို့ရှိရင်တော့ထိုယောဂီသူတော်ကောင်းကရှေ့တဆင့်တက်ပြီးဘာလုပ်ရမလဲခုနကဇာမိမ့်မှာမမိတော့ကမေတ္တာဇာနေသင်္ထားဖို့တယ်ပေါ့စရိယရ
အဲ့ဒီမေတ္တာဇံစိတ်စိတ်တွေတိတ်ကိုလည်းပြန်ပြီးတော့သိသိဖို့လိုတယ်နော်ရထားလို့ရထားလို့အတုပဇံပထမဇံမယ်အဲ့ဒီစိတ်စိတ်တွေတိတ်လည်းသိသိဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခုဘာလို့လဲဆိုတော့ခုနကဗုဒ္ဓနုဒတိသူကတော့မနောရထဝဇံဇောခုနှစ်ကြီးအနေနဲ့ဖြစ်တယ်ခုနကဇံဇောတွေလို့အကြီးများစွာမဖြစ်ဘူးသို့သော်သူကဥပဒရာတမာတိကိုရွတ်ဆောင်ပြိနေတဲ့ဆွမ်းအားရှိ ရှိတော့အဲ့ဒီခုနကဗုဒ္ဓနုဒတိကိုပြန်ပွားပြီးတော့ဗုဒ္ဓနုဒတိဘုရားကုံကိုအာယုံယူနေတဲ့ဒီမနောဓာတိကိုဇောဝတိစိတ်အစဉ်စိတ်စိတ်တွေကိုလည်းတစ်ခါပြန်ပြီးတော့သင်စီရတယ်မရဏနုဒတိလည်းဒီတိုင်းပဲသူကမိမိရဲ့သေခြင်းတရားကိုအာယုံယူပြီးသေနေတဲ့ဘုံဘုံမှာဘာဝနာစိတ်ကိုညှိုးဆော့ကပ်ပြီးရှုပ်ပွားနေတဲ့လုံငန်းခွေဖြစ်တော့တကယ်သေးတာဟုတ်လားဟုတ်ဘူးမိမိစိတ်ကဖန်ဆင်းယူ
ဒီနေ့အတွက်သူကဥပ္ပဆရာတမာတိလောက်ပဲဆိုက်တယ်ဥပ္ပဆရာဉာဏ်ဇောပဲမနောရဝဇန်ဇောခုနှစ်ကြည့်အနေနဲ့ဖြစ်တယ်ပညာကိုအာယုံယူနေတဲ့အတွက်ဒါယုံနေဒီပိုင်းမှာမကြတော့ဘူးနော်အဲ့ဒီအဲ့ဒီစတဲ့တဲ့ကြီးကိုလည်းဆက်လက်ပြီးသိသိရတယ်သိသိလို့အောင်မြင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ရှစ်တဆင့်တနိုင်ပြီတဲ့နော်အဲ့ဒီလိုသိသိလိုက်တဲ့အပိုင်းမှာနည်းနည်းလေးတော့ထပ်ပြီးပြောဖို့လ
Miyawutu yoga, duga bema mipile, Hariyawutu mipile. Hariyawutu gale, Hariyawutu de kure mapinemu, Hariyawutu good, banide, nalo ingo, dakwe gile, yogula amyozaga, chomu, yo amyoza, gazelli, no? Hariya dadagala, gaya dadagala, bawa dadagala, suriza atagala, uruza atagala, haraza atagala, subido. Yogula amyozaga, chomu, yo amyoza, gazelli. Adding gazelli yogale, rube kana. Ayon yokide, you by youngale, Rubek Hanna. Binzara was a man, said the lone hero, eh, said the lone number, Barney, Adizaga, Winane Kanda. Wirinaga, Wirine Kanda, Dinyaga, Dinyakana. Yan said the day, Shilonga, Dinkare Kanda. Only the Kajaro, Rubek Kanda, Wirine Kanda, Dinyakanda, Dinkare Kanda, Winane Kanda, Kanangava. Vinzadara was a man, Kanangava, Shidlu, Saku winning Jarole, Kanangava, Tamari Sema, Kanangava, Dandiranama, Kanangava, Otoma, Kanangava, Zoma, Zodalon Deloma, Alone, Alone, Kanangava, Kanangava, Dore, Dryon Alomale, Alone, Alone, Kanangava, Doja. Any do say that cannot dangling, Kanangava go, me on Lambido, Daisy Loga, Daisy Hang. Any loma Daisy Jin Lochin, like Yogi Bogoga. Konaga, Mia Wodu Yone, Yuba Yonga, Yodia. Is that our master's little Sadalonga? Nandia. Saku Wenyanjaro, Saku Wodu go, Mipido, Nazi Majida, Yogla Amyozaga, Chomu, Yomuzang Hazene, Lee. Mother Lim Yone, Yuba Yonga, Yodia. Saku Wenya Uzo needed, says little Shilonga, Nandia. Tamri Sanjaro. Mia would you, Naloma, she young Hazelina. Mother Lim Yonet, you by young Yodia. Somebody say my machine, says Lady Sadalonga, Nandia. I did not Yodia, Nandia, Naponosu, Tabido, let the Ziloga, things in Nane. Nabo Bombido, let the Ziloga, things in Nane. Did a Mimiga, Janje, Arana Sanabani, that is a Shabani Nele, the Zilo, Yavare, Toto, Taga, Vidima, Janje, Gong. Vidima go, Majanje, and Bogo, but then Billena. Dinyarin Tamido, Gojara, no? Any by Mayokin down by the Chori, Gongo Nilo Puy at the Chon here, Kabuma, no? Okay. Dido, though Eon Pada Dina, whether in the Uba did it, Zadaro, Arubi, no candy, Namandi. Deda Aramana Budan is Zadari, Mabudan is Donesa, Mabudana, Uba Daya, Ruban, Rubandi, what would have been the Widodim, Tegra.
Dudia resamina, Niana Sendia, Consabay, Choya, Connecet, Dima, Bjotar, no? Toto Yoga was right, Hando, the Ewa Ido, Pada Dina, Wadena, Pada Zadido, as one of him, Sadisa, Pazar. Pada got Denzida, Nisenega, the cook. Wurinaga sat, Denzida, Nisenega, the cook. At this day, Winyanga sat, Denzida, Nisenega, the cook. Nangamatan, Denzini, Sene, Dongudo, Dwin, the cook, as one table, no? Sadara Arubino Kandi Nankanda Liba Dodi Ubati de Dinjane Tenamina Ladi Sido Namandi Nandia Hu Yue Lagao Devanto Nandia Doi Aramana Budani Ayom Pivi Pija Gondo Sadari Mahabudani Mahabudaji Liba Dogo Lagao Sidonisa Mahabudana Ubadaya Ruba Mahabudaji Liba Dogo Midra Yipipo Dwaja Gondo Nesendim Yodo Ubada Yodo Golagao Rubandi Yodia who you were what her baby bench of Madai Kunaga Say there can I then say there can I denkma Nankana Banavasi Leva Yobibi Wurina Binya Binkara Winnie Levon Pong like no Nankana Leva go Nandia Mia what you know I own yok she needed good yo Uba da Yodiga Yodia Arima Yonansa Quayam Yodia Nandialo, Namu, Nasa, Naba Ave, Quajava. Idi Atarada, Dadu Yodora, Dayanani, Bensa Kandadi, the baby, Debu Magenda, make again at the Mogan with Ramano, we are Yamaga, Dala, Gandam, Palaya, Mano, we are Namisa Rubensa, did with our water baby. Fabio Idi Ido, Atarada, Dadu Yosa. Then the session Badu Lagon, Dwada Dairananisa, and another session of Badu Lagon, Bizakanaza, Kanangabadu Lagon. A biduma, then Tare Bogu Yagar, Dizaka Jalitan, and Nalevar. With a new Paramata. To get Tinsha, she needed Paramata, dear Banabasile, Liva. Say, City, Yo, Neighbor. Neighbanga, Sadota, Paramat Core. Divaga, say, City, Yo, dear Diga, Siga. Patama Brahma, Siddhika Dudya Brahma, Yoga Tadya Brahma, Sujavazu, no? Nevan Sura Srauta Brahma go lola down that needed Yogi Droganga. Say Siddhika Yolo Koso Adde, Patama Brahma, Dudya Brahma, Tadya Brahma, Dya Diego, Diyom Brahma, Josa Atua. Papilo, eh? Nevan Sura Gan Kanan Sasa Nere. Hello, Sasa de Lelo Miro, di Kana Naba doya, and Isa doga, another, so that a bidigo, don't you mean me on Chihane, a car? He says, Yodiago, Nabo Bonadokanangaba, no?